Salut à tous, c'est EdroFR et on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo, donc un nouveau tutoriel sur comment dessiner une libellule. Pour commencer, on trace une ligne verticale de 12 cm, puis une ligne horizontale de 9 cm de chaque côté, donc de 18 cm. En reprenant notre ligne de 12 cm, on tracera à 8 cm un repère qui différenciera la queue du corps. Puis nous pouvons commencer à tracer la tête, donc pour cela je fais une petite pointe. Je trace ensuite un ovale assez épais qui représentera le thorax de la libellule. Un deuxième ovale moins gros. Que l'on prolongera sur la longueur. Mais pour le tracer, je me sers d'une règle. On essaye de le découper en plusieurs parties. Après avoir retravaillé quelques détails du corps, je commence les ailes. Donc pour tracer ces ailes, je trace d'abord une première courbe jusqu'à la moitié de la droite qui me servait de repère. Et je trace une deuxième courbe plus petite qui ira jusque dans le coin de mon repère. Puis je redescends sur la droite qui me servait de séparation pour le corps de l'insecte. En partant de la partie inférieure du thorax, je trace la deuxième partie des ailes. Je les fais de longueur à peu près égale à celle située au-dessus pour enfin revenir sur le corps. Puis je m'arrête avant pour les faire remonter jusqu'à la séparation entre le thorax et l'abdomen. On peut maintenant commencer à dessiner les pattes. Je commence les détails du corps en repassant sur les séparations. Puis en dessinant d'autres détails comme les yeux, les anthènes ou autre chose. Je fais aussi les détails des ailes. Et je commence le coloriage au feutre. Je peux colorier tout le corps de la même couleur, mais pour les pattes, je colorierai en noir et pour les ailes, en gris. Je refais les détails des ailes au feutre micropigment. Je commence les ombres, donc pour cela j'utilise une pastel noire, puis après j'utiliserai une pastel blanche pour la brillance. Je commence l'ombre de la libellule au crayon à papier, que j'étoffe ensuite avec l'estompe. Enfin, nous avons terminé cette libellule.